Kedam tang thereponi phai thongkep anerlo apor malom rong plim plama hi thialong Borjan constituency la Penthansiri constituency CPIML area committee sahem pangni et pen BJP atum CPIML party office nangpri pidak pusi Bikromsing Terang pen akoi pipon lason si jakhongponi phai player ni CPIML party office ni trok ke chogar ni labangso CPIML office BJP atung wang paksi song tarpang thek mate song alama nang prepaid nang phalang no piet pusi CPIML Dhansiri area committee chunbang Bikromsing Terang pen pherang kyamai ke phapon hut pachini pon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang kaning jever kedam tang pharokre sirkebra truck ner kebra truck movement ahut ason Karbi hejan kache boycott kache theng kache chok ason ke ruithu woi nang nilo ingsam jin chethan chimum pensi claim nang jipu bonta non BJP atum si nang ching thu warphak lapen party alama nang ke odd pi ke phalang no pi konat pensi alang tum jakong kelong lasi ke wangjilangani solok sodak atomon dokok lepute alang litum se adai chinghor nang ji lapen alang litum aphan manja police station along lamphoi pe bondam lo puta Bikromsing Terang pen ningje pon BJP agunda tuambang BJP la pen congress agunda tuambang pinilitum party office CPIML office bank pidak no asi dilitum laso office kang ke kedam tang 30 laso chiklo 30 arni si intu lo sitamen hoptai si plingpia ko lato man tengkheng dat asi la kaso ka tengkheng atu bang afan ke sodak pen action enai la si party office ke aja da party office sa padona la bang ke party ya office bang ke latum od ide nang ki asi laso phut hakalang bang ke pini karbiang long angkang office tin afan ta latum tengkheng dat hai asi a ko CPIML fan shot kali pini EPSLC fan tengkheng thai pini kapre ka party fan tame tengkheng dat hai lasi laso busu bang alar ka chui pro tangke la bang heno dagi lasi nang tum tame pini social media dang na kuru theka panang to fasuri sira ka dom pajiro lasi jatian karbiang long laso situation bang abidat nangji kedam tang tu thayan aning kan hu la pe 1986 tu tang lo lasi laso bang ke nom lason office ka office bang ki pri la pen office ke phalang no kadlo kabi bang ke abidat nangji pusi nilutum CPIML pen ke chuni report News report Karbi Anglong live